Үтүө күнүнэн бүгүн үтүө санаа челленджа дальше Сунтаартан миэхэ көтөн кэллэ. Дьокуускайга иһэр курдук. Бу эбэкки дьөрбөтүн билигин Сунтаартан манна көрдөрүөм. Тускулаанаттан дьоллоох доруобай буол сэтинньи 2 тыһыынча 21 2 тыһыынча 20 сыл диэн конвертаах, кэһиилээх эбэкки дьөрбөтүн бүгүн туттара апельсиҥҥа киирдим. Доҕотторбун кытары көрсө Сунтаартан доҕотторум кэлэ сылдьаллар. Тону тэҥэ манна Аня олорор. Ону бу кыра хэмэй бэлэх. Аняҕа привет! Үтүө санаа челленджа. Ким Маша ыытта тускулаана. Эйиэхэ күндү бэлэх. Уонна учуобаҕайы тэс тылларын аныыр. Бу эйиэхэ балтытыгар кыра хэмэй бэлэх Сунтаартан көтөн кэллэ.